Seliku iz Banja Luke. Pazi sad, kakav završetak, tako lepo puta. Niko ne primeti da kraj nama zaluta. Ostali kusne lepe Banja Luke. Stanića je tada bacio na muke. Fure, brate, dalje, misli koga jebe. Da smo samo znali, ostavili bi mu ćebe. Ali evo se te brasna, lažljiva sorta. Preživljavanje za njega je poput športa. Sadra me upita, pa gdje ti je kanj? Druga si zaboravio, što si takav panj? Jebi ga, Sadra, sinoć legao sam kasno. Zato meni ništa nije bilo jasno. Pio sam se živo, kao vodku Boban. Ova izlet mi je mogao biti koban. Mi se nerviramo, neki sve kuvene, vozač samo gleda kuda da krene. Kraj za to vreme sa srcem gleda tekmu i zajedno piju čugu u centru. Kasnije će možda na Banja Luki sluka, a nama svima od vožnje je muka. Od nas svih on je prošao mnogo bolje. Meni se čak više rakija ne pije, a careni gleda ko da hoće da nas bije. Za trenutak zapita se da nije kraj mrtav ili možda jebe, ali sreća, javio se, nije ispokreten. Sljedeći put Stanić će bolje da broji, a da ne zakasni, kad će da se boji. Ni meni, brate, više neće biti svejedno, jer van Srbije nemam rođaka nijedno. Buda Production.